Uyku apnesi ciddi bir hastalıktır. Uyku apnesi olan hastalarda %60'ın üzerinde tip 2 diabetes mellitus yani şeker hastalığı görülür. Bu hastalarda aynı zamanda hipertansiyon yine %60'ın üzerinde görülebilir. Ayrıca bu hastalar kanlarında az oksijen dolaştığı için kalp enfarktüsü, kalp hastalığı geçirmeye daha meyillidirler. Toplumda diğer üyelere göre bu hastalar 2 kat fazla kalp krizi geçirirler. Ayrıca horlama da beraberinde yanındaki kişiyi uyutmadığı için boşanma nedenleri arasında sayılır. Horlayan bir insanla aynı yatağı paylaşmak çok ciddi bir sorundur. Bu nedenle horlamanın da özellikle tedavi edilmesi gerekir. Diğer önemli sosyal konulardan birisi de trafik kazalarıdır. Trafik kazalarının en önemli nedeni apnedir. Apnesi olan hastaların uzun yola çıkmaması, hatta şehir içinde bile dikkatli kullanması lazım. Çünkü uyur kalır ve kazaya neden olabilir.